Je ndi umwicanyi jewe. Uramaze kubona abonisha? Oya je navyo navuze mamdo. Ubivuze n'amatwi wanje abiri nakumvise. Burya ntahagaze hajya kuva kera. Dia, ushaka kubona ko ndi umwicanyi? Nawe ndakwice? Ndakwice wende ko ndi umwicanyi? Oya mama nyisho. Je nakunda mbwira nyisho tugende kuvoma. Hama nyamba ushaka kunyica. Nyica je sange mama wanje yari nyica. Reka tumugorore. Mama. Reka tumugorore. Jende baba ni Mukuruwanje. Bose ninde yakubwiye mu bijumbo byanje? bose je no kuri Imana ndashonje ndagusabye umbabarire. Ndashonje bose nukuri ndagusabye bose nukuri Imana mbabarire. Je ibi byose nabikoresheje n'inzara bose. Ushonje ucuza kwiba? Ninde yaguhenze? Umuntu ashonje agenda kurondera. Ntaza kwiba imirima y'abandi. Bwira yo umuntu yagutumye kuza kumba ibijumbo byanje. Kuri bose turagowe mu bose mbabarira ndashonje. Aho bona ujya twemwira nyene turagowe mu bose. Aha je byose je ndiko ndabikora kubera inzara. Namutonya wanje kandi na mama aragwaye aranashonje nawe nyene ntacafise afungura. Ni nayo mpamvu je bayegenda nje gukora ibi byose. None kuri je ndakwengeze mbabarira uzobukoze. Ushonje ucuza kwiba? Nta maboko akuyufise, nta maguru akuyufise. Uri kimuga? Bose turagowe mu bose. Aho kwimvira kuja kurondera ucuza ngaho kwiba, waramenyereye mbabarira. Bose mbabarira nukuri. Mu bose nukuri turagowe mu bose mbabarira. Yo guhane. Oya yo amutazosura kwimvira kuja kurondera n'abandi. Turagowe mu bose. Urabyumva? Yego. Ngira ndagukosore. Hamwe nejo cyangwa hirya yejo utazosura kwimvira kuja konona imirima y'abarundi. Yo mana garurira umuntu mbabarira amabo. Dakwere? Yo mbabarira. Babona. Ciao ugenda.
ariko je kumenga ivyumviro vyawe ntibiri ngaha mu Burundi. Mama we niwe uguma wimvira umwanya wose. Ujye ko yagiye yaratashe. Yarafura ikinogo ciwiwe. Jero, ushaka tubane gute ngaha? Kandi igihe cyose mama ugira reka tumwibagire ko ntakiriho. Nakiri imisi y'abazima. Jero, urakwiye kwiyumvira ubuzima bwawe kazoza. Apana guma wimvira nyoko wawe yapfuye atakiri imisi y'abazima. Urahagurutse ugomba nkubite. Uvuze ndamwibagire. Nibagire. Umvize nakubwira mama mdogo. Ikosa ntofa nkoze niryo kwibagira mama wanje. Wewe ndazi, wowe uraryohewe, ariko je ndababaye. Je ngahe umubabaro mfise. Nosanzura ku mutima nuko twari buje ku mutima wanje uraba umubabaro mfise. Je impamvu mbabaye. Nije ndayizi. Mama nije nzica yaramariye. Rero nugo munzurira kaboze. Nugo munkora mu gisebe ndabigusabye. Nandi hoje wavusanga nagutaye ko nindero. Hajya ngugomba mburira indero. Ngo mbega urazi ko ujya mukuru wanje umukunda kurusha jewe mwebwe bavye muri abana babiri ni jewe nabareze igihe cyose none ubu uri kurampangara mwese yabansigiye muri bizingorone raba mwazingurutse mwabutindimwe bwuzivu umviza ndakubwire nyuko ntiyari kubahuka kuvyara abana babiri ngaha muhira kandi azi ko yavukanye ubumuga bw'ubuhumyi. Rero nagende Imana areke mwakire mu bwami bwawe nimba aragiye mu ijuru ntavyonzi nimba ari kwa satani ntavyonzi mugabo reka yiruhukira amahoro apana guma umutwe wawe wiyumvira nyoko yakumara iki kuvaho yakuvyariye wewe aranakoze nungene usa n'ingene ureha kakumvijwi gusa akumvijwi yakumvijwi ntiharazi kusa ntazi kufisa inzobe ntazi ko wirabura vyose nije ahubwo bukwiye kunkunda jewe ukiyumvira timbega mama mdogo atureze gute timbega mama mdogo kugira dufungure bimeze gute mugane kuguma wimvira nyoko wawe nta kamara yakumariye na kamwe nundi musi hamara uvuze ngo kuzonkubita reka ndakubwire niho uzocubona ico ndi jewe ngo yavyariye muhera mbega ndakubaza wewe ngaho uri ku mugabo mbewe nta gihungu ufise ngaha none si gihungu kuko kijyaje nikinsoma nikibunda c'igihungu nikiri ngaho ni wavyariye ngaho uri ku mugabo mamdogo je ni mwuma ndagusubiriramo je ndi muhungu rejewe mu mwanya mama dahari nije ndahari kandi itongo giwe ntegezwa kurihagararira ivyo rero uza wikangisha nkuko yari mukuru wawe je ni mukuru wawe hama bijana vyiza wigirisha mwavamya amazi mwakubuye ubu ukizire ahubwo munzoza ndaza ndagutegekana jewe kizire sumu apara gusubira kandi na mutwanya wanje ndakwihanije wewe uzosubira kumukora ko nguri kurana mukubita umubwire umutume vy'umutoma tuma rujya rumunda gwawe jero nije ubwaho majambo ngoba nyene jero wewe burya isyo jero nije ubwaho majambo kweli none ubona ari nde turi kuma si wewe turi kuma indero yaheze kweli akuja gutorana kwasa muzoza gutorana iwacu ngo mama wawe mutifi niko nyoko ngo ari imfura ngaha never ari uko mwese ndabirukana mumvireho jewe ngo navye kibunda umwana wanje ni kibunda mbega umwana wanje mubonye ubona munsi none jewe na twose jega je sinegezwe gusa nikibunda jero no gukubita watwi kuramburira indero wewe umwana wanje ni kibunda jero guhera ubu ngenda birukana muje gutorana kwaso wavyumvise ndejamwe muri abana b'abahungu nta kuntu mwoza gutorana aha sikwa nyoko wawe nyoko ne ndamuhaye indaro nyoko bona ubuzima bwo kubabeshaho no kwibeshaho yobukura he nyoko wawe nuko wari umuzi n'ubumuga yarafise jero utanyitonzeko ugiye kumbona kandi ugiye kumbona uzokoberwa ko je ndi mamdogo wawe cyangwa ndi magore magabo ngaha mu rugo kandi je mvuga ijambo rya nyuma ni rya mbere wavyumvise kandi ubunyene uje gushaka kujya nkono umwana wanje dore kuva ku ishuri wahishije ivyo navyo kuvuga ngo ngurihanikiza na mutoyi wawe akazi mwebwe nta mukozi nzozana ngaha mwebwe nimwe muri abakozi
Ni sawa boss. Bewa gahungu. Kweki wangendanye wewe. Mu mirima yanje urondera yiki? Ubu naho ugomba usubira unyibe. Boss. Burya nawe maze iminsi ndiko ndakurondera naye nifuje yuko uzakuraba nyene ndakunda ko tuyage nyene ndakubwire nyene ibibazo vyanje je no kweje sinanje kukwiba nakubwire n'impamvu y'urya munsi byatumye nkora bijya bintu rero boss yaje no bigaje kwiba navuga ati sivyi wanje ujya kubona burya inzara ikoresha vyinshi iratuma ukora n'ibintu utari gukora aje no kuri hajya hose wabona ngenda ni urya munsi ntora tugatuntu twawe no kuri hajya je ntihari jewe urya ubona jewe nari nsanzwe nifitiye ibibazo cyo muhira mama yarahuye n'ingorane nyene aragwara kugeza utura n'utwo tufungura hose nije nagoma nirukanka mpambana nagoma ngerageza uburyo bwose ndaba nca hasi hejuru kugira ndako yofungura urya munsi kweri kugira bigende kujya kose nariko niruka ndondera two mu mafungura ariko urya munsi ntiwabasha kuntahura nyene kubera hari ofisi ishavu ariko ngira nyene no munsi urantahura rero mbose aho ubona ibibazo vyagumye vyiyongera nko mama aheruka kwitaba Imana burya ahandi imfuvyi kandi zice jenyene ndafise n'agashiki kanje nako nyene karemera kose nje ndagapambanira no kuri turi mu mubabaro mwinshi sinzi no kuri n'ingene utabimenye kandi iyo nkuru benshi barayimenye no kuri mbose turi mu gahinda kuko mama yagiye nituzi na papa tubayeho uko nyene nituzi na kimwe turafise shana na gwene wabo nukuri uraturiye nyarugore twiriza kubuhire ntiworaba nta n'ikintu aduha twirirwe nzara bishitse je nkagenda nkirukanka nkaronka nawe y'igitumbura nico twiriririgwira asha nukuri tubaye mu buzima bubi rero je ikintu narinje kugusaba ko Imana yakugereye ubuntu iraguhezageza ibintu ashaka no kuri jewe nanje umpezageza akazi wowe ukoze je nze ndagukorera ndabona n'umuceri uragaze kurinda je inyoni no kuri nozamira naho Maria hose je nogira inyoni je ndazi ntaho zonjyana wowe ukoze kandi wowe umfashije cyane yego je cari cyo ciyumviro canje navuga ati je nzomushikira naho kajya kabaye agaciye mati nkumbure ngira zontahura heza mpe basi nako kurinda inyoni yobakoze bose nukuri jakoma kose akoma je ndagashoboye ndafise inguvu nogakora mugabo mbone mutonya wanje yafunguye nanje narusito koge je nawo mbwira dukore nirigwe ndakora ntana basi ntuzompembe ku kwezi mugabo je buri saa 6 no mwijoro tuze turaza gufungura iwawe nukuri twobikora nako nyene nokazana gatonya kanje kakaza karamfasha naho kakiri gato turatugende kuvoma simba nga mama yambujije je ndo umunyeshuri nawe jivyo ya mama yambujije uko nza ndagena kuba mege n'ivyo ya nimugene mu bikore je ndo umunyeshuri nimege muri abakozi bacu kandi nzosuye kusungura ko ejo agakobwa wavyumvise uzi ibintu nibereyemo jewe uzi impundu nibereyemo nyisho we mama wari karaguhenda wabibaze ko ari karakurera neza hazogira igihe mama wawe azopfa uzoca usigara uriyumvira amajambo ndiko ndakubwiye natwebwe twari twibaza ko tuzokoma tugira ivyo abavyeyi bacu twibaza ko bazoguma babaho ariko baradutaye twenyene burya twavukana ariko uri kutubona nk'abanzi nkagira rero natwebwe bibaza ko tutari dushaka kwiga niko bitakunze ndakubwira ikintu kimwe ukazoguma ubandana n'umutima nk'urya mama wawe afise we uzobana bi muri kazoza kayo wewe nukuri kwimana niko ndakubwiye aho nagutabira wowe agakobwa kawe ugaswa kuvuga mama wanje nawe turashwana
wavyumvise nyishu araguhenda jewe nzokura nje ku mugabo na wewe uzoguma uri kidebere uguma ngaha mama we nta kindi kintu azokwigisha azokwigisha ubukozi bw'ikibi ibintu vy'ubwicanyi urakicwa n'Imana mama numwicanyi dogo nukuri amajambo yawe woyumviriza womenga arateye ikigongo ariko wowe ndakuzi ivyo byose n'amayeri uriko urakoresha kugira ngo ubone ukuntu woshikira mu bintu vyanje utangure kunyiba ikosa wakoze rimwe gusa rituma ntashobora kukwizera nta mpamvu yo kukwizera kuko waranyeretse yuko uri umusuma nta bwizi kigufise rero sinoshobora gushira mu mirima yanje ngo uriko urayirinda kuko wowe urose ingene utangura kuyiba uriza ndakubwira nimbona ibintu twarabirose ibi twarabirondeye kandi twarabibiri yakuye rero nawe nta mpamvu yo kundagurira ivyo vyose kuko naco ndagufasha uriko urandondagurira ivya mama wawe mama ivyo nta mpamvu yo kubimenya jewe kuko twe twakuze mu buzima busumba bwowe urimwo uvuga ko mama wawe wakuze umubona akaza kwitaba Imana twebwe natwe ba mama bacu nabo twabonye uranyumva rero pambana ugenda ukore ureke kuzurizera ngo banaka ngo bazomfasha ngo turazinanye je tuzinanye he nawe wagisumawe ndakubwire neza nundi munsi sinze sura ko kuriyerereza ngaye impande y'imirima yanje iyi ninye ndamuvana yo kunya boss nukuri ivyo uri kuriyumvira sivyo je nukuri kwimara sindi umusuma nujya munsi nagusigura icatumye niba nukuri boss mfasha nkumbure nawe ntuzi abawe umuntu azobafasha kandi wowe ukoze boss dogo uvuze ngo uwanje niyaza kugusega uzomwime ntuzomuhe na gatonya hama nakubwiye singukeneye kabisa sinkeneye no kukubona mumirize mumure wamviriye mu itongo nyarutse genda hoshi genda nsega hoshi isima waruje kunyibasha waruje ko atari hone ndakubwiye ngo hoshi nyishu ndakubwira ikintu kimwe zirya zari impanuro zaguze gusa nibwire kuvoma kuko awe ndakubwiye nshime ngo ndikumva umwanya wanje gusa nta mpanuro zawe shaka genda umwicanyi tuyibonga dia genda umwicanyi jewe uramaze kubona abonisha oya je navyo navuze mamdo ubivuze n'amatwi wanje abiri nakumvise burya nahagaze hajya kuva kera dia ushaka kubona ko ndi umwicanyi nawe ndakwice ndakwice wende ko ndi umwicanyi oya mama nyishu je nako ndamubwira nyishu tugende kuvoma hama nyamba ushaka kunyica nyica je sange mama wanje yari nyica sinundi musi nzokwica muragira ahantu nyishu tugende mwana uvuga mama kubereke badutaye twenyene yo mama kubereke mama badutaye twenyene mama Dia, nibiki? Dia. Bagukubise. Mama yo. Bagukubise. Ni kwa ruvagu.